pangidon ni para namin. Gabi mangkon. Jadi ala nang majalang nga mahami, molo tukpe, holan na julon. Ijalak kami. Noksa manay budi ate. Manghebat kita tutiki. Ate. So ni mabay mabarmusing kami. Sului pasa saat matu ibak kolena. Pasa tami uloson ng totoa mo saat mamuna tupanggabian tumarorasa. Luar pegina ay nungaro berok tapi helaki di mana jangan jakon mapa supasuri nadorobi bimatoti Satada koruni raja ho malakat ng sikaru dari dalam di purbatua tubuhan alat toporu jala sahat sahur matu Jadi, ba kasabe ulos
hela ala pasa udun madar hela no ma upasa matuak kang kati aku sino muna. Hela simbolon mololaho amang tulaon pakai sarungon amang marulaon ate. Dinasadari Tuhani Tung sobo siragoni Osma rohan hinan borumi Dong aku gabe saur matua Jadi lanjut Pak, ulus tuduhan. Gawe malate wong baru. Jadi soni mari permusik nami. Alama ben ulus mahami tu bere nami. Ben damang ma musik na bartusi. Gawe jala waras.